Uyin kakabsat daytay kun kuna tayo nga organic nga rado atay sapsapulen tayo nga rado at dalaeng ditoy ayan mi kakabsat daytoy nga rado kakabsat ket sagot ti tatang ko kadadjay lolok nga imununan daytoy nga arado kakabsat ket puro nga kayo daytoy dagitay kayo nga sagat kakabsat daytoy nga arado kakabsat na aramid idi January 11, 1946, 77 years old na dayto yan. Kat ag birthday gamin, iso nga inwarme, daytoy collection may nga arado nga kadaanan. January 11, 1946 kakabsat iti birthday nan daytoy sumungad manen nga bulan daytoy nga arado. Iso nga inwarme tapno kastaket makitayo manen kakabsat daytoy nga arado nga organic nga naramid iti kayo. So ada pala ang met dayjay kinsagot iso ni tatang ko kasla no kita na kasla pumapaot iti biag na. So thank you very much kada kayo amin ay tinangkapsat Zone Visayas in Mindanao dagitoyan dagiti kun kunata yung kadaanan nga arado kakabsat. God bless us all.